chiyembekezo changacho chamangidwa pa Yesuyo, sindikhulupirira ena, ndingotsamira pa Yesu. Oh, ndingopembedza pa Yesu. Ine ndayima njima Kristu, ndiye chithanthwe cholimba. Maziko ena ndincenga, maziko ena ndincenga. Oh, maziko ena ndincenga. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu, Danieli Muyuda, believer. Lero pa 19 January 2023, subtopiki mbeu ndi mbeu. Daniel chapter number 6. Believer lole nindiwerenge. Mbeu ndi mbeu basi. Ndipo tiona ife kudabwitsa kwa mbeu lero. Chapter 6. Lola nikuti ndichite mopaza, ndiwerenge verse number 9. Momwemo mfumu Dariyo anatsimikiza choletsacho, cholembedwacho ndi choletsacho. Ndipo podziwa Danieli kuti adatsimikiza cholembedwacho, adalowa m'nyumba mwake, mchipinda mwake, chimene chinalo mazanela ake anatseguka oloza ku Yerusalemu. Ndipo anagwada maondo ache tsiku limodzi katatu, napemphera navomereza pamaso pa Mulungu wake, monga umo amachitira kale lonse. Hallelujah. Time pamenepa. Believer, dzulo limaive nyang'ani. Dzinthu dzafika pa wesi. Kupwesedwa kwa Danieli m'dziko la eni dzafika pa wesi. Dzulo limanena kuti ngati believer khala wokhulupirika. Akakufufutsa, akakusakasaka, akakupanga search, akakupanga download, adzipeza mwa iwe chiyero. Dzisamapezeke dzokayikisa, dzisamapezeke zina zoti anthu nkukhala phe kuti ngopembedzera inde koma sachedwa kuvula. Amayimba bwino koma banja uyu banja lake, salemekeza uyu banja lake. Inde ndi mayi wa chigwirizano koma pada. Inde amalimbikira, amaoneka nkaduku koyera, kansalu kakwayala, ka uniformu, koma mawa kadzabwera kuti koma ndekuti chilipo china chokayikisa chimene sichikuyenera ndi dzinalo. Ndi abishopu inde koma nakuti amuna jara sakasaka chifukwa chidasowa. Baibulo linena kuti adapangana kuti tisinthe malamulo oyendesera dziko pa masiku 30. Nadakuti adabwera pamaso pa mfumu, nkumuwuza mfumu Dariyo, mukhale ndi moyo chikhalire bwana. Moyo wanu ukhale chikhale, musadzafe. Kudziko kuno anthu amanena amachemerera zofuna wina kunkomedwesa kuti chimene abweresacho chitheke. Bwana musadzafe, mukhale ndi moyo chikhalire, mudzangochita kusowa ngati Eliya. Ubwino wanu ngwabwino, ufumu wanu ngwabwino, mukuchita zinthu zabwino kwambiri. Ndi atayamikiridwa Dariyo, kenako amunaja kumuwuza kuti m'dziko muno bwana kuyambira tsopano chipembedzo mapembedzedwe asinthe. Aliyense samangochita baba mu dzina la Mulungu wake ayi.
tonse ngati mababuloni, tonse tikamapemphera, tonse ngati amedi ndi apelisi, tonse tidzilemekeza mulungu, tidzipembedza pa dzina lanu, tidzinena mu dzina la Dariyo. Nyimbo zipekedwe za Dariyo, zichosedwe nyimbo zimene zidapekedwa za Yesu, muchose nyimbo zimene zidapekedwa za mulungu. Mulungu asamveke pa dziko pano, koma anthu akapeka nyimbo adzipeka pa Dariyo. Ngati angapemphera adzipemphera pa Dariyo, ngati angasale kudya adzisale kudya mu dzina la Dariyo, ngati kuli meditation adzipanga mu dzina la Dariyo, maofanite yawo adzipanga mu dzina la Dariyo. Chonde Bwana musindikize lemba, chonde Bwana lamulo ikhazikisidwe. Akapezeka wina wamwano, akapezeka wina wonyoza, chilango chake nchimodzi, tidzayigonesa mikango ndi njala, kuti tidzamponye wamwanoyo, kuti mikango idzanje, idzamperedze, idzamuononge. Dariyo osadziwa kuti nchiwembu. Ndimafuna ndinene kwa mabwana, akamabwera anthu kuti tisinthe apa, amakhala kuti afuna akole wina. Mudzisamalanso inu apatsogolo. Sizili zonse abweresana cholembacho ndisaine kwakwakwakwa. Inu mupachikisana anu, mupachikisa mbumba yanu. Akufuna akole wapa mtima panu, akufuna agwesa amene mwamgwesa, akufuna ononge amene mwakomera mtima. Ganizirani mozama Bwana, akwizingeni ni mafunso. Chachitika nchani kuti anthu adzipembedza ine ndi mulungu? Dariyo sakadatha kulingalira. Dariyo adalibe mvumbulutso. Dariyo adalibe mvumbulutso. Dariyo sankadziwa chilichonse. Dariyo adasainira choletsacho ndi kulengezesa mu ufumu wanga wina sapembedze mu dzina la mulungu, ka mulungu wa Israeli, ka mulungu wa Atene, ka mulungu wa Efeso, ka mulungu wa Mababuloni, ka mulungu wa Medi ndi Perisi, koma atchule dzina langa nditchuke. Osadziwa ali mchiwembu, osadziwa ali mchiwembu, ali mchiwembu anthu yawo. Ambuye atithandize. Arasaini Bibuli kuti Danieli araona kuti mfumu idatsimikiza ndi kusainira choletsacho. Bibuli nena kuti mu Yuda Danieli sadasinthe kalikonse, adanyamuka monga mwa masiku onse ndi ukala wa nyumba mwake masanela olosa Jerusalemu. Bibuli nena kuti sadapemphere monong'ona, sadapemphere mobisa mawu, mawindo sanatseke, adapirisa kukweza mawu, adapemphera munthu wapatali mwina 500 meters kumva kuti ukuku anthu akupemphera. Danieli ali mchipinda, Danieli apinda mawondo. Baba. Haleluya. Bilifa ramvera. Mbewu ndi mbewu. Mundimva mwana mulungu, mbewu ni mbewu, mbewu ndi mbewu. Nimafuna ndikuze ndikudabwisa kwa mbewu. Number 1, mbewu simafa, mbewu sifa. Mukhoza nthawi ya dzuwa kuyiviviniza, kuyitaya, kuyikwirira ndi dzinyalala ndi madoti, koma ikangogwa mvula mbewu simafa, mbewuyo idzamera. Biliva muyuda ndi muyuda, mbewu muyuda ndi muyuda. Ora munsinthire lamulo, ora munkwidzinge, ora muntambire, ora munzunze, ora mundwazike anake, ora muwibisire mbiri, ora mumfunire zoyipa. Mbewu ndi mbewu. Biliva ndivomereza, mbewu simafa. Olo dzuwa iwompe bwanji, kadziwa imenye bwanji wonga ya kunsanje biliva kumatentha kwa mbiri kunsanje. Koma ngati mbewu mudayikwirira pena pake, kapa dali dzimiyala, kama kwira pena pake, kapa lidzinyalala, kama dothenga mtundu wanji, koma ikadzagwa mvula mudzadabwa. Mudzadabwa pakumera chimanga, mudzadabwa pakumera maungu, mudzadabwa pakumera mphondwa, mudzadabwa mapiri akumerapo, mudzadabwa mpunga kumera. Mbewu simafa.
ndimafuna ndilize khalele ku dziko langa. Mbewu ya Chikristu simafa, mbewu ya Chiyuda simafa, mbewu ya uphirifa simafa. Chimene chili mkati mwako nga mbewu, ngakhale masautso achuluke bwanji, chimenecho sichimafa. Mundimva akhoza dwala khala mchipatala kumva ndithu ndi munthu koma mudzamva pakamwa pake akulankhulabe kuti Yesu ndi Ambuye. Believe nthawi ina zimachitika, upita kaona patient kakulimbikitsa iweyo kumang'ana patient misozi nkumagwa m'maso mwako. Patient anena kuti Mulungu ngwabwino kwambiri, ndikuyamika Ambuye pa chimene ndili lerolo. Iwe nkumadabwa vesi kuti mulimbikitsa kusowa nayo mene alilimo, koma iye akuzana kuti kumwamba kuli Mulungu. Sindikusamala kaya ndikupita ku ulemerero, sindikusamala koma ngati ndingachire ndipitirizabe kulalikira, ndidzayimbabe nyimbo zimene ndinkapanga, ndidzapitirizabe kukhala intercessor akukulimbikitsa patient. Why? Mbewu ndi mbewu, kaya pali fumbi mbewu ndi mbewu, kaya pali zinyalala, kaya pali madoti mbewu ndi mbewu. Mbewu simafa, imamera. Mukhoza kuibalalisa, mukhoza kuamenya, mukhoza tamverani. Ayuda mpingo woyamba chimene adachita Herode, adayamba kuapha ndi kuwabalalisa. Balalira inango kuthawira chakumawa ena chakumadzulo, aliyense kumene kupitako konko mkamera. Plani ya Herode ankaona ngati adzapha Chikhristu, athana ndi Chikhristu popanga chizunzo, koma chizunzo cha Herode chidathandiza kuti mpingo ukule. Mbewu ndi mbewu, awo mavuto achuluke bwala, mbewu ndi mbewu, olo umphawi uchuluke, mbewu ndi mbewu, mbewu ndi mbewu simafa. Ndiye mbewu zonse mitundu. Olo mbewu za Satana mukhoza kuzisakanisa bwanji? Sizimafa. Sinimadabwa ine mpingo peseka ena mai la sadatembenuke mtima komwe koma za fake anthu kumati mayo yaga mayo mudzangomva kusogolo kubanja lwa agoredwa muzafanya mbewu zimene zili mwa Yesu sizikufa, mbewu zili mene muzinzajabu, mbewu zili mbewu ndi mbewu. Number 2, mbewu sisintha. Believe mbewu sisintha. Mundimva mbewu cheka mamera pamakhala tsamba. Kenako mbewu achimangecha tsamba masamba 2 3 chimamba kuoneka chimtengo china. Chimtengo cha chimanga anthu nkumaona chimtengochi kenako chimakula mpaka na kumasula. Chikamamasula kutsogoloko mbewu imene idadzalidwa ija imadzaonekeranso mwamba kuchaso pa ngati mudadzala chimanga chikangomasula chidzamasulaso chimanga. Mbewu sisintha. Mukadzala maungu, apo kudzala mphonda, apo kudzala nkhaka, olo phando limodzi, nkhaka imera, maungu amera, mphonda imera. Zonse zija ziyamba kutawa kaya kumangana kuzungulirana anthu nkumati pamene pande kuti dzungu ndi iti, pamene pande kuti mphonda ndi ziti, pamene pa nkhaka ndi ziti. Tamvera, mbewu sisintha. Mapeto antengo meneu, mapeto antawu meneu, mapeto a branchi meneu, mudzango basa kutsogoloko kuli dzungu. Olo dzakolana koma ukoko dzungu ikaruluka chalichi takolana chalichi. Muli ana adyabu nchalichi takolana baba enanga kunyanja takolana koma zidzadziwika. Mbewu simasintha. Padzaoneka kuti pali chimanga, padzaoneka kuti sopali nasongole, padzaoneka zidzaoneka mwamba. Tawina fanizo la Ambuye Yesu anari
adadzala bwinobwino mulimi, koma mdani adadzala mbewu ina. Ndekupita akadzang'ana dziri kumene kulephera kudzisiyanisa. Dzimavura kusiyanisa, kodi uyu ndi belifa kapena ayi? Dzimavura kusiyanisa, kodi awa ndi maidi achigwirizano kapena dzimavura kusiyanisa, ndi mneneri wa mulungu kapena wa mdima? Yesu adari tisiyeni dzikule pamodzi tidzadziona zimene zipakutura, chifukwa zikamasula sizisintha, zidzaonekana songole. Mbewu yake ndi iyi, chimanga chidzaonekanso mbewu yake ndi iyi, tirigu adzaoneka mbewu yake ndi ndimati ndinene, mbewu ndi mbewu simasintha. Mbewu simasintha, simasintha. Simadabwa akupemphera koma kugonedwabe. Mbewu ndi mbewu, mbewu sisintha. Olwalire kuchita gwesa misozi. Jesus atupemphera rimene mbewu sisintha. Patalike pafupike mudzamva alanda mamuna wa mwini. Mbewu zofunirika kukomeredwa mtima, kuda kuchofuna kusintha ndi mbewu. Mundimvesa kaya? Koma ikadzalidwa mbewu ya jabu, idzakhalabe mbewu ya jabu, idzatawabe onga mbewu ya jabu. Tikukolana machalichi mu mbewu za jabu, zidzazindikirika kuti asi Ambuye, zidzadziwika. Lero tiyeni tisakanikirane, sidzikudziwikanso. Amayi enieni achiyero ndi ari, sidzikudziwikanso. Atumiki enieni ndi ari, sidzikudziwikanso. Akhoza chita zozizwa koma ramvera, mbewu sisintha, zidzadziwika. Kuti mauneneri awawa ayamba bereka, zidzadziwika. Mapemphereredwewo ayamba kumbarirana, ayamba mzonzonana, zidzadziwika. Akugwirana malobisika, zidzadziwika. Mbewu sisintha, sisintha. Adayesa Danieli kumuopseza kuti asinthe mbewu akhale ngati wachibabuloni. Adayesa Danieli kunsinthira lamulo kuti asiye kupemphera ndi cholinga chakuti ambwambwanise. Adayesa Danieli kuti ampomponese pa chilamulo chake, pa chipembedzo chake, koma mbewu sisintha. Adazolowera kupemphera, adazolowera kulemekeza Mulungu, adazolowera intercession, adazolowera kulankhulana ndi Yawe. Mbewu ndi mbewu. Adazolowera kusala kudya, adazolowera kupembedzera ngakhale mumuletsa uyuyu, adazolowera zimenezo. Mbewu ndi mbewu. Adazolowera sakuopa, sakulemekeza udindo, adazolowera belief. Mukudziwa ambiri adadzileka zopemphera zifukwa cha udindo. Sala kudya sakupeza sompara, ndimabhizika kwambiri, tikhale lonse pa intercession, ndimabhizika kwambiri. Udindo kukubhizani, bize ndi udindo. Simfuna kupembedzera amene akupasani udindo kuti mudzilande mavumbuluso. Kusala kudya pembedzera kugona osapemphera, kumangolisa chinkono. Ndino amene mmangotengedwa usiku angulimisidwa minda, kunyamusira katundu ati mukamadzuka makosa kupwereka, thupi lonse likuphwanya mutamaliza minda ya anthu, mastate ambiri, mwali mahektaji kumaliza, mwatenga za katundu apa matransfer a anthu, kunyamulira wina, kunchoketsera katundu ache kulilongwe, kuntengera mpaka na kusalima usiku. Chifukwa chosapemphera kumangoyuzidwa. Mabwera chitranspora, kumangosenza za anthu, lilongwe luzomba. Brantaya palombe manyamula bilifo zipemphera. Mundimva mwana Mulungu? Mbewu tukambirana za mbewu pano. Mbewu sisintha. Mundimva? Mbewu simasintha. Akhoza kuoneka 2 years anthu kumati mwina mwache asintha eti, mwina mwache ayamba zatsopano.
mulekereni mumuone chaka chachitatu mudzamona chifukwa zimatengera pano pakuti ni masamba ndi chintengo kenako njeti sayamba dzamba kumasula ndi mudzaone kutsogolo kudzikumasula cha kudzikumasula dzikubereka cha ndi dzungu iyi ndi dzungu olo masamba achakoneka ngati mphonda olo masamba achakoneka ngati nkhaka olo masamba achakoneka ngati mbarara koma kumapeto zidzadziwika ndi dzungu iyi awawa maungu yawa ngakhala kung'amba malilime ali rararararara ngakhala kuimba nyimbo za gosipelo ndi dzungu iyi ndi dzungu sisintha zidzadziwika mfiri ni mfiri basi. Haleluya. Ngati chisomo sichichitika pa iye cha agriculture mulimi Jesus kudula ufiriwo kutsogoloku ndi kuyikako chiyero pamenepo mbewuyo imasintha choberekedwacho. Believe alifuna munimvese pamenepo. Mundimva. Amene mudabadwa fit, amene mudabadwa ahule mchibadwa chimenecho. Masiku ano anzathu awa agriculture akuzidziwa kurenga mtengo wa nanchesi ndi kuudula ndi kuulumikizisa ndi mtengo wa peyala pansipa nanchesi mwampamu kudzabereka peya. Haleluya. Ndi mfiti indi ndikudula ufitiwo kulumikizisa ndi Yesu pansipa obadwa ufiti mwampamu chipatso chabwino nkumaonekera Jesus. Hule nditu hule koma kudzadula hulewo ndikudzalumikizisa ndi Mzimu Woyera nkuyamba kubereka chipatso chochedwa chikondi. Mphatso za Mzimu Woyera zimadzamba kuonekera zofunika idzali sechitsi. Jesus mulimi amauyenjera munda akaopesa wina sikuchita bwino amaudula ndikulumikizisa bwino kuti ubale. Ndikulankhula ndi wina mpaka napano sadakumanebe ndi mulimi Jesus. Sadakumanebe ndi mulimi Jesus wa agriculture amene amadula chibadwa chathu ndikutulumikizisa ndi chipatso choyenerera chipatso chovomerezeka. Nariyamba ife kuonetsera mwampamu za Yesu anthu nkumanena kuti kudziko kuno kuli Mulungu. Mayi awo asinthadi ndiye kuti akumana ndi mulimi Jesus. Adula chintengo chakale chija achita kulumikizisa. Believe tidachita kulumikizisidwa. Zipatso zathu zidali zoyipa tidachita kulumikizisidwa. Tikada kumana inu ndine zaka zambuyoso makadandithawa. Tidali a Paulo ochita zonyasa pada. Tidakumana ndi mulimi Jesus wa agriculture adadula ndikuyikako chipatso. Mzimu Woyera mtengo wake ndikusintha muchakale anthu nkuyamba kuona chatsopano. Tidakumana naye mulimi Yesu amene adasintha. Takumana naye mulimi wathu, mulimi amene ndiye Mulungu amene adasintha kuti tiyambe kuonesa chipatso china. Ambuye atithandize. Mwakumana naye mamuna aku Galileya. Kodi mwakumana naye mamuna aku Galileya amene amasintha mbiri, mamuna aku Galileya amene amasintha makhalidwe, mamuna aku Galileya amene amathamangisa ziwanda, mamuna aku Galileya amene amathamangisa marenda, mamuna waku Galileya amene amasintha nkudzadabwa, mamuna waku Galileya. Believe ramvera tikukambirana mbewu ndi mbewu. Wina adakhomodwa cha mene nzibambo yachitira idza ndikhomodwisa. Kudziko kuno kulidi anthu opempheradi timadalira mkulu amene kuti akumanena zogwirika bwa. Tamverani chimene munkachona poyamba paja ndi chintawi chabe, chiyangoyango, tsamba yamera kenako pamakhala chimtengo. Inu nkumaona ngati mwina mwache dikirani chimasula. Pamene chikuyamba kubala ndi pamene mudzaona kuti yes mbewu simasintha.
Amen. Bilivo sanditsutse mu mpingo muli mbewu zosiyana. Kutali kwanu kuja onse aja tamverani mbewu zosiyana. Endi mudzaziona zikamasula. Cha nambala 3 bilivo tamvera mbewu imachulukitsa. Haleluya. Kuti kundikamba mbali ziwiri. Mbewu imachulukitsa. Mukhoza dzala chimanga chimodzi paphando koma padzokolola ena mudzapeza chimanga cha masiku ano sasakawa chimabereka chitatu pa chimanga chimodzi cha paphando mudzapeza mwambamo dzabereka chitatu pa mtengo modzi mukachisola mukachikolola chimanga chitatu icho kuti muchisole chikhoza kudzadza mbale koma mudadzala paphandopo chimodzi chenicheni. Mbewu imachulukitsa. Mbewu ndikukambadza mbewu imodzi imabala zambiri. Biliva mmodzi pamalo amabala zambiri. Biliva mmodzi amabereka zambiri. Komanso wachiwanda mmodzi amabereka. Ndikunena pano biliva ndimvetsere. Mbewu imachulukitsa. Dzungu imodzi ndikukambadza mbewu nthanga imodzi sidi imodzi ya ungu kudzala pamakhala dzimaungu ngundala kudzika mtanga ukupita nadzo kunyumba kadzigulisa nkhaka zambirimbiri mphondwa zambirimbiri kuchokera ku mbewu ku sidi imodzi. Tili modzi ana Mulungu. Mbewu Muyuda Danieli. Mbewu Muyuda Danieli sakugwadezeka. Mbewu Muyuda Danieli sakugwadezeka. Biliva tamvera chozizwa chidachitika apachi chopsa chidachitika mu chapter number 6 zidapangisa kuti mbewu yokhulupirira pa Yawe ichuluke. Mbewu ndi mbewu. Mawu a Mulungu akunena kuti Danieli Muyuda mbewu yeniyeni ya Chiyuda sikusintha. Mbewu yeniyeni ya Chiyuda sikufa. Mbewu yeniyeni ya Chiyuda ikuchulukitsa. Mbewu yeniyeni ya Chiyuda ikudalisa. Mantha alibe Danieli. Sakuopa mikango, sakuopa chilamulo, akuchita monga nkachita kale. Adazolowera kusala kudya, adazolowera kupembedzera, adazolowera nthawi zapadera ndi Jehova. Baibulo ikunena kuti adalowa m'nyumba mwake opanda mantha, tsegula mawindo ndikuyamba kupemphera, kuyamba nyimbo ya worship onse ndikumamva mmene. Haleluya. Yawe ndinunoka, Yawe ndinunoka, Yawe ndinunoka, Yawe. Ayamba nyimbo yokwera kwa mpiri sakutsitsa voice kena kwadamba pemphero. Atate Mulungu wa Abrahamu sakumveka Dario. Atate wa mwamba kalonga wa mtendere, mbuye wa ambuye, Mulungu oposa zonse, olenga anthu onse, kuphatikisa Dario, kuphatikisa Babyloni. Mulemekezeke, mutamandike Jehova. Biliva ankapemphera mokuwa kwambiri, ankapemphera voice yapatali, ankapemphera osabisa mawu, ankapemphera alibe mantha, ankapemphera Danieli asakuopa chilichonse. Mbewu Ayuda alibe mantha. Mbewu ya Chiyuda alibe mantha, imayankha mopanda mantha, sinjenjemera, saopa imfa Ayuda. Amene amaopa ndi Mulungu. Amazidziwa Ayuda pa dziko pano tikungokhala matemplari pathu tili nako. Sakomedwa ndi dziko Ayuda, amakomedwa ndi kuyandikira kwa Mulungu. Sakomedwa ndi maudindo kuti andikweza nditetezera udindo wanga ndizikhwimire. Angati amene mwakwezedwa mpaka na pano muli ndi ndondocha, mwadzitemera mphini mpaka na pano mumapita kwa asing'anga mwezi ndi mwezi. Tamverani ngati simulapa akakutenthani. Mbewu za diabu zimene mwazimangirira mchuno mwanu, mukafa mudzasanduka inu.
Ambuye atithandize. Sakuopa muyuda, sakunjenjemera muyuda. Ali baba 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 la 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 la. Jadana jadabwira uzungulira nyumba ya Daniel kumvetsera ena ndiganiza kadakhala masiku ano akadakhala ndikafoni kawo nkuyamba kujambula ena munakhoza kujambula ka video ka video record ena ndikujambula audio kuti tikamuse mfumu Dario kuti tamuonani akupembedzera anthu onse ajabwanja linaye ni njambula ndi chikasetichi kuti tikamuse Dario kuti amene adampesa ingwa mwanu sakulemekeza malamulo awo sakulemekeza malamulo a Amedi ndi Apelisi abirifa tamvera arampesa kupemphera lathamanga munachampakana kwa mfumu. Nyamata amene mwamkweza wa Chibabuloni wa Chiyudayi samakulemekezani. Oh, hallelujah. Tchale mtumiki wanu